Hebreos capítulo 1. Jar ojer ja Dios xerukoj profeta che ej'e' neq'alsan chikewach ja qati't qamama' jani' rna'oj. Jari' mojtij ta xuban, pro k'iyla mul y nk'iy rwach xuya' chike ja nkiq'alsbej e chikewach jani' ja rna'oj. Pro ja rbanon ja Dios kamik chipan wa k'isbal taq q'ij, xin ja tiempo roqk'o wi ri', xukoj ja ralk'wal che arja' q'alsan chiqawach ajoj jani' ja rna'oj. Xuya' tre ja ralk'wal che mta naqta ja makita nokna pa ruq'a', y xukoj ja ralk'wal chaqaja' che arja' winaqarsani ja kaj y rwach'ulew. Kani tre ja ruch'a' q'ij, ruk'in nqatz'at wi na rbanik ja q'ij, y nkeri k'a tre ja ralk'wal Dios chaqaja', ruk'in nqatz'at wi che janila nim ruq'ij ja Dios. Ja Dios y ja ralk'wal ni junan kina'oj che e ka'i', ni mojun naqta xjelben ta ri'. Ja ralk'wal Dios mta naqta ja winaqarsan je' e ja makita arja' chapyon xin, utz k'a che mtichiktaji y matiyotaji. Jak'a nchapobej jari' ja rtzojbal koma ja tzij nbij con gana poder xk'an. Jak'a xuban nabey peti, xoqurch'ajch'ojrsaj chipan ja qil qamak, k'a k'ari' be chila' chikaj, xetz'ub e pa rikq'a' ja nimlaj Qatata' Dios. Ja ralk'wal Dios ya'ta tre che más china nim ruq'ij arja' chikewach ja ángel, y chaqaja' ja rubi ya' tre jari' más china nim ruq'ij chwach ja kebi ja ángel. Ja Dios tzijonaq kan tre ja ralk'wal ke wari': Atat at walk'wal, kamik nya'on ak'aslemal, chenaq kan tre. Pro ni mojtij xbi ta walk'wal tre jun ángel, y chaqaja' tzijonaq kan chik jutij tre ke wari': Anin in tati'xel xin, arja' walk'wal, chenaq kan tre. Pro ni mojtij xbi ta keri' tre jun ángel. Jak'a ralk'wal ja con gana nim ruq'ij, toq xutaq ta wawe' chuch'ulew kewa' xbij ri': Kanojelal ja ángel xin Dios tikiya'a' ruq'ij ne'e. Jak'a chike ja ángel kewa' tz'ibtal kan chike ri': Ja ángel, Dios nuban chike e kani' rmoso, e kani' xkomel, e kani' xajq'aq' ne'e. Pro ja ralk'walaxel kewa' tz'ibtal kan tre ri': Atat at Dios, atat at rey, y ja gobierno awxin atat, jari' ni mta wi k'isik trij. Utz kuk'axik naban ja ri k'o pan aq'a'. Nel ak'u'x trij ja rutzil, pro ja ritzelal itzel natz'at. Rmal k'ari' toq at ncha'on che atoknaq rey, anin ja ri nDios awxin, más china ki'il ja toq xatnucha' atat, chwach ja toq xenucha' jule' chik awach taq rey. Keri' tz'ibtal kan tre. K'o china jun tz'ibtal kan tre chaqaja' kewa' nbij ri': Wajaw, atat xatikowin ja rwach'ulew, ruk'in aq'a' xawinaqarsbej ja kaj. Ja kaj y rwach'ulew xa k'o k'isik trij, pro ja ratat nij atk'o wi, ni mta wi k'isik chawij. Ja kaj y rwach'ulew xa k'o yotajik trij, kani nuba jun tzyaq xa ntzabuq ri'. Ja xtaban tre keri' kani nban tre jun tzabuqlaj chaqueta, mchita nok wi, nk'extaji chujtij. Pro ja ratat, ma at keri' ta, mta k'extajik chawij, ma katraji'xi. Ja Dios kewa' xbi tre ja ralk'wal ri': Kattz'ub e wawe' pa wikq'a' con gana nim aq'ij. Wawe' natk'ije' wi, y nenukoj na ja rak'ulel xe awaqan ne'e. Pro ni mojtij xbi ta keri' tre jun ángel. Ja kibanik ja ángel ej'e xa e moso, e espíritu, ja Dios nerutaq chikichajixik ja winaq ja nya'tana chike che nkewil ja to'tajem xin Dios. Hebreos capítulo 2. Janila nim ruq'ij ja ralk'wal Dios, rmal k'ari' con gana rajawaxik che más na nqaya' qaxkin tre ja utzlaj tzij ja rk'amon ta chaqe. Makita nqaya' ka jutz'it. Ja rojer a ley xin Dios ja tz'ibtal kan rmal ja Moisés, ángel e k'amyon to. Jari' ley ni natruchap wi ja wi xaban awil, wi ma xatniman ta, naq arawil xaban, xa ni jawari' natrchapabej. Y nkeri k'a chaqe ajoj kamik chaqaja', ja loq'laj to'tajem xin Dios ja rk'amon to ja ralk'wal. Ja wi nqaban tre ni ma bala ta chiqawach, jari' majun nqatobej qi'. Jari' to'tajem ya rbixik nabey rmal la Qajaw Jesucristo, y nbix chikajoq chaqe kumal ja xek'axan rin, kech'ob chiqawach chi jun to'tajem jani' qatziwi' chi to'tajem. Ja Qatata' Dios k'o li xuban chaqaja', ja xk'utbej chi ni' qatziwi' ja to'tajem ja keya' rbixik chaqe kani' tre milagro k'iy rwach ja xuban. Y nkani' tre chaqaja' ja samaj ja xekowinik yeban ja qach'alal ja yataj chke rmal ja rEspíritu Santo. Jari' Dios chomini naq chi samajil yataj chke chikijujunal. Como ja Dios arja' ma pa keq'a' ta ángel rkojom wi' ja k'ak'a rwach'ulew, ja petnaq ja qamojol rna'taxik ewk'in kamik. Kani' rbin kan jun achi chipan ja rtzobal Dios kewa' rbin kan tre ja Dios ri': Ajoj ja ro'q winaq xo'q way xo'q ya', nak'a tre toq noqana'taj, nak'a tre toq noqachajij. Pero xaban tqa'n chaqe chi xa jalal ma ke qaq'i' ja ángel. Xaya' tqa'n chaqe chi kongan nimaq qaq'ij. Xaya' tqa'n chaqe chi xoq pe'e' trij nojel ja rawinaqarsan ja'e. Xakoj tqa'n pa qaq'a' nojelal, keri' rbin kan. Como ja Dios nojelal xukoj pa qaq'a' ja ro'q winaq, tibi k'a tzij jari' chi majun ja ma ke ta xukoj pa qaq'a'. Pero ja nqatz'at kamik ma ja ntoki pa qaq'a' nojelal. Pero ja Jesús jari' nqatz'at chi arja' taq ta wawe' choch'ulew, xok qach winaq, y nban tre chi ma qas ta nim chik ruq'ij chikewach ja ángel. Pero ja kamik ya'on chik tre rmal la Dios chi janila nim chik ruq'ij, como xurtija' qa ja rpoqonal kamsaxi. Keri' ban tre utz k'a chi xurkamqaj pa qacuenta chiqajujunal. Rmal ja rutzil ja nsipaj ja Dios chaqe chewi' tok kam pa qacuenta. Ja Dios majun naq ta ja ma ke ta arja' winaqarsiyon. Majun naq ta ja ma ke ta rxin. Oq k'iy ja rya'on chaqe chi xoqok ralk'wal, rya'on chaqe chi noqeqaj na ruk'in pa gloria chila' chikaj. Ja Jesucristo arja' nk'amo qa bey, noqruk'aj chipan ja to'tajem xin Dios. Jak'a Dios, ni' utz wi' ja xuban, xutaq to ja Jesucristo wawe' chi nurna'a qa jani' ja tijol rpoqonal. Jak'a rpoqonal xutij jari' xchombe ri' chi nkowini nuk'am el qa bey y rmal ri' xoki jun to'onel. Pero jun to'onel ja ni majun ja ma ke ta tz'aqat tre. Ja Jesús nerch'ajch'ojirsaj ja winaq chipan ja kil kemak. Jak'a nech'ajch'ojirsaxi, e ja'e' xa junan kitata' ruk'in, e ja'e' e ralk'wal Dios chaqaja'. Rmal k'a ri' ja Jesús majun wi ta nuna' nbij chaqe chi oq rch'alal. Kani' tz'ibtal kan chipan ja rtzobal Dios, ja ralk'walaxel kewa' xbij tre ja tati'xel ri': Anin nya' na abixik chike ja wuch'alal, nbixaj na abi' chikikojol ja nkemol ki' chi ana'taxik, keri' nbij. Y jun chik xbij kewa' ri': Anin ninyuqe' wi nuk'u'x ruk'in ja Dios. Y jun chik xbij kewa' ri': Wawe' ink'o wi', ink'o kuk'in ja ralk'walaxela' ja reya'on chwe rmal la Dios na'e. Como ja ro'q qalk'walaxela' xa junan rwach ja qakik'el, xa junan rwach ja qach'akul, y nkeri' k'a tre ja Jesús chaqaja', arja' xok qach winaq, q'ax chipan ja kamik, jari' xqasbej ja diablo ja yo'l kamik. Kanojel ja nkixbej ki' chwach ja kamik, ja Jesús nto'o kixin, nerlasa' pa ruq'a' ja xbebenri'il. Ma ángel ta neruto', ajoj ja ro'q winaq ja noqruto' ja ro'q riy rumam kan ja rAbraham. Rmal k'a ri' toq rjawaxik chi arja' xok qach winaq, ni junan qabanik ruk'in ja ro'q rch'alal, chewi' k'a toq noqkowini noqrukoj chwach ja Dios, chewi' toq xok jun loq'olaj sacerdote, nkowini npoqonaj qawach, y ni nuban wi cumplir ja samaj xin Dios. Keri' xuban, utz k'a chi kowini xchomij ja qil qamak chwach ja Dios. Como arja' bien xuna' jani' ja rpoqonal, y nk'ambajax chipan ja prueba chewi' toq nkowini noqruto'ojoq chaqaja' qanojelal ja nojk'ambajax chipan ja prueba. Hebreos, capítulo 3. Rmal k'ari' to nbij chewe wach'alal, tech'obo' jutz'it ja Cristo Jesús, bien tech'obo' wach'alal ja ri ixtinamit xin Dios, ja ri ixcha'o rmal a Dios chi ne xek'eje' na ruk'in chila' chikaj. Jaga' Jesús arja' taqto, xuk'amto ja tijonem a qaniman in kamik arja' oknaq jun loq'laj sacerdote ja pa'l trij jawa' tijonem ri'. Ni xuban wi cumplir ja samaj ja ya'tatre rmal a Dios chi nuban, kani'tre ja Moisés ojer chaq aja' xuban cumplir ja samaj ja ya'tatre toqori' toq xeruk'aj ja tinamit xin Dios. Pero ya'taltre ja Jesús chi más china nya' ruq'ij chwach ja Moisés, kani'tre jun banol jay, arja' más na nim ruq'ij chwach ja jay ja nuban. Nojel ja jay nik'o wi naq banon xin chijujunal, pero ja Dios arja' majun naq ta ja mekta arja' wi naq arsion. Ja Moisés ni qatzi wi' chi arja' xuban cumplir ja samaj xin Dios, arja' xuk'an kixin ja tinamit xin Dios, arja' moso xin Dios, jak'a samaj xubanto jari' jun testimonio ja kanakan, k'o ja'e xuk'utto ja maja' ntiq'alajinit ri'. Jak'a Cristo chaq aja' xuban cumplir ja samaj xin Dios, arja' k'ayon ja tinamit xin Dios, pero ma moso ta, arja' alk'walaxel. In ajoj oq tinamit xin Dios, ja wi kow xqope'i, ja wi ni ma xtiqaya' kan ta wi' ja yuqulbal qak'u'x ruk'in, ja wi ni xqokikot wi' chi raybexik ja Jesús. Rmal k'ari' nbij chewe, qaya'a' jutz'i' qaxkin tre ja nbix chipan ja rtzobal Dios rmal a rEspíritu Santo kewa' ri': Ja wi kamik ntzijoni ja Dios ewk'in, tenimaj k'a chanim. Ma xtetikowir ek'u'x ewanma chi rk'axaxik, kani' keban ja rewati't emama' ojer toq keyik a woyewal, como keri' keban chwe toqori' toq xek'eje' chipan ja lugar chaqijlaj ulew. K'iy rwach ja ri itzelal keban, xinkik'ambajaj ja wi qatzij chi nuban castigar. Keri' keban chwe maske ketz'at ruk'in kewach ja nimaq taq milagro xinban pa kicuenta tre ja 20 juna' xek'eje' tri'. Rmal k'ari' ja toq con gana npi woyewal chikij, nojel ja nkech'ob-qaj pa taq kanma ni ma utz ta wi'. Ja utzlaj bey ja nk'utun chikewach jari' ni ma kotaqin ta wi' xinche'qaj. Rmal k'ari' ja toq con gana yekataj woyewal chikij. Qatzij nbij chi ej'e' ma tinya' lugar chike chi xke'ok ta chipan ja xulanbal lugar ja nchomin xinche'qaj, keri' tz'ibtal kan. Jak'a rixix wach'alal, tebana' jutz'it cuenta ewi', ma xte ek'oli' chewe ja xa itzel ja kanma, in ma tiyuqe' chik kek'u'x ruk'in a k'aslik Dios in keya' kan. Ja qas rubey neban, q'ij q'ij tepaxbej ewi' chibil taq ewi', pero ma teya' ta tiempo tre ni tebana' wi' ma k'a chwaq ta. Keri' nwajo' chewe chi neban utz k'a chi ma kixban engañar rmal a il mak, utz k'a chi ma tikowir ewi' ewanma chipan. Kani' qabanonto ja qas nabey yuqul qak'u'x ruk'in ja Jesucristo, jak'a wi ni kow wi' xqope'i chi ruyuqbaxik qak'u'x ruk'in, ja wi ni ma xtiqaya' kan ta wi', jari' ni qatzi wi' chi xa jun qabanon ruk'in. To rqa chaqe ja tz'ibtal kan kewa' nbij ri': Ja wi kamik ntzijoni ja Dios ewk'in, tenimaj k'a chanim, ma xtetikowir ek'u'x ewanma chi rk'axaxik, ja kani' keban ja rewati't emama' ojer, ja toq keyik a woyewal ne'e. Nak'a chi winaqil ri' ja xek'axani toq tzijoni ja Dios kuk'in, pero xa keyik a ryewal. Ja xebano wi ej'e ri' kanojel ja winaq ja xeto'tajto pa keq'a' ja raj Egipto ojer, ja xe'uk'ax rmal a Moisés. Ej'e ri winaq 20 juna' yekataji ryewal a Dios chikij, xeqa chipan ja il mak, chipan ja lugar chaqijlaj ulew, in tri' xekam wi'. Ej'e ri' chaq aja' ja nbix chike rmal a Dios chi arja' ma tuya' lugar chike chi xke'ok ta chipan ja xulanbal lugar ja rchomin. Ej'e' ni ma xeniman ta wi', ni q'alaj wi' chi rmal ja ma xyuqe' chi ta kek'u'x ruk'in a Dios, chewi' toq ma xe'ok ta chipan ja uxlanb'al lugar. Hebreos capítulo 4. In keri' k'a chaqe ajoq kamik, ja Dios k'a rchapon na rtzujuxik chaqe ja uxlanb'al lugar ja rchomin. Qab'ana' k'a jutz'ik cuenta qi', ma xta k'o jun chewe xtel kan ma ke ta xtok chipan na ri' lugar. Kan niban chike ri' winaq ojer ya' rb'ixik jun utzlaj tzij rxin Dios chike, in keri' k'a chaqe ajoq kamik chaqaja' k'o jun utzlaj tzij rxin Dios qak'axan. Pro ej'e' cha qakik'axaj, nimo jun naqta kiwusaj ta tre, ma xyuqe' ta kek'u'x ruk'in ja utzlaj tzij kik'axaj, chewi' toq keri' keb'an. Pro ja ro'joq, ja yuqul qak'u'x ruk'in, naqok k'a ri' chipan ja uxlanb'al lugar. Como jani' ma xeniman ta wi', kewa' xb'ij ja Dios chike ri': Ja toq yikta woyewal chikij, qatzij nb'ij chi ej'e' ma tinya' lugar chike chi xke'ok ta chipan ja uxlanb'al lugar ja nchomin, xinche' qaj. Keri' xb'ij ja Dios. Jak'a uxlanb'al lugar k'o chik tri', jari' nik'oto wi' ja toq Dios xuk'is ja rsamaj toqo ri' toq xuk'is rwinaqarsaxik ja rwach'ulew. Kan ninb'ij ja rtzob'al Dios tre ja rwuquq q'ij kewa' ri': Ja Dios xuk'is ja rsamaj, jak'a chi wuqu' q'ij xxlanin e. Pero kani' qatz'aton chik ewk'in, jani' ma xeniman ta wi' kewa' xb'ij ja Dios chike ri': Ej'e' ma tinya' lugar chike chi xke'ok ta chipan ja uxlanb'al lugar ja nchomin e. Bien q'alaj chi ek'oli ja nya'taj na chike chi ne'ok chipan ja uxlanb'al lugar ja chomin rmal ja Dios. Pro ja xek'axani ja utzlaj tzij nab'ey ej'e' ma xkinimaj ta ja Dios chewi' toq ma xe'ok ta chipan ja uxlanb'al lugar. Rmal k'a ri' toq b'e tiempo tre ja Dios tzujuj chik ja uxlanb'al lugar chike ja winaq, ja pa rtiempo David, kani' qatz'aton chik ewk'in kewa' ri'. Ja wi kamik ntzijoni ja Dios ewk'in, tenimaj k'a chanim, ma xta tikowir ek'u'x ewanma chi rk'axaxik ne'e. Ja Josué ojer xeruk'aj ja tinamit rxin Dios chipan ja utzlaj ulew ja tzujun chike rmal ja Dios. Pro ma jata ri' ulew ja uxlanb'al lugar ja noqtzijon tre ewk'in kamik ri'. Wi xta jari', nta k'a nok wari' ja Dios ntzijon chik tre jun chik tiempo ja ntzujuj wi' ja uxlanb'al lugar. Tri' k'a nqatz'at wi' chi k'a k'o na jun xula'nem rxin Dios qaxin ja roq tinamit rxin ja Dios. Kani' tre ja Dios toq xuk'is ja rsamaj, arja' xulani, in keri' k'a chike chaqaja' ja xke'ok chipan ja uxlanb'al lugar, ej'e' mchij ta samaj nkeb'an, nexla' na ruk'in ja Dios. Qatija' k'a qaq'ij xqok ta jutz'i' chipan na ri' ja uxlanb'al lugar. Ma xta k'o jun chaqe tib'ano keri' ja kani' keb'an ja jule' chik winaq. Ej'e' ma xkinimaj ta ja Dios, y rmal ri' toq ma xe'ok ta chipan ja uxlanb'al lugar ja chomin rmal. Jak'a rtzob'al Dios jari' ma kamnaq ta rwach, pro k'o rchoq'aq', nub'an ja rsamaj, ni ma k'ayew ta neqaji k'a chipan ja rawanma, chwach jun espada ja kongana is rutza'm in ka'i' rwarey. Nimo jun ma ke ta nkowini nok wi' chawe, wi' pan apensar, wi' pan awanma, wi' pan ab'aqil, nojel nok wi'. Nerq'alasaj to naq ja nana' qaj, y naq ja nach'ob' qaj pan awanma. Ja Dios nimo jun naqta jara' utal ta chwach, nojel nka'y wi', nimo jun ja ma ke ta nutz'at, chwach k'a neqajacha' na wi' cuenta. Wach'alal, ja Jesús ja ralk'wal Dios como arja' oknaq jun loq'laj sacerdote qaxin, ja nkojo qaxin chwach ja Dios, in como arja' chi wtij eqana tri' ja b'ar k'o wi' Dios, rmal k'a ri' nb'ij jutz'it rub'i' chewe, kow qope'ej jutz'it. Ma xta tiqaya' kan ja utzlaj tzij ja qaniman. Ja loq'laj sacerdote qaxin, arja' bien rotaq chi xoq' way xoq' ya', rotaq npoqonaj qawach, como arja' bien xuna' jani' ja natk'an b'ajax chipan a prueba. Nojel a prueba ja noq'axajoq chipan, nimo jun ja ma ke ta q'axnaq arja' chipan chaqaja', xa rwari' nimo jun ril rumak. Como rotaq npoqonaj qawach, ma xtik'a tiqana' qi' ja toq nqab'an oración, Tonoq eqa chwach ja rtz'uylibal ja nimalaj rey, ja bar nqakoch iwi' ja rutzil xin Dios. Yuqul taq qak'u'x ruk'in toq nqaban ja roración, jak'a' we yuqul qak'u'x ruk'in, jari' nukuy ja qil qamak, y toq k'o rjawaxik chaqe nsipaj na ja rutzil chaqe chi qato'ik. Hebreos, capítulo 5. Ja loq'olaj taq sacerdote kewa' kisamaj ri' chikijujunal, necha'i chikikojol ja winaq utz k'a chi nekekoj ja winaq chwach ja Dios. Nkitzujuj chwach ja Dios ja rofrenda j'e, ja nya' kumal ja winaq, y nchaqaja' nekitzujuj chwach ja Dios ja chikop ja nekamsaxi rmal ja kil kemak ja winaq. Ej'e' como bien kenaqaj chi xe way xe ya' chewi toq bien kotaq nkipoqonaj kewach ja kach taq winaq, kani' chike ja ma kotaq ta chi itzelal ja nkeban, y nchike ja chaqajlal toq neqaji chipan ja il mak. Kani' nkeban k'oli ja sacrificio ja nkitzujuj chwach ja Dios rmal ja kil kemak ja kach taq winaq, y nkeri' chik ej'e chaqaja' k'oli ja sacrificio kixin ej'e' ja nkitzujuj como bien kenaqaj chi xe way xe ya'. Keri' rbanik ja samaj nuban jun loq'olaj sacerdote. Kongana nim ruq'ij, mta modo ja chaqata xta minawi chipan. Dios na ncha'o awxin kani' xuban tre' ja Aarón ojer. Y nkeri' xuban na Jesucristo chaqaja'. Arja' ma xuya' qata ruq'ij ruyon, ma xumin ta ri' chipan ja loq'olaj sacerdote'il, pro cha'i rmal ja Tati'xel, kani' tz'ibtal kan kewari': Atat at walk'wal, kamik nya'on ak'aslemal ne'e. Y jun chik nbij ja rtzobal Dios kewari': Atat at sacerdote, pro chi wtij at oknaq sacerdote. Jara' sacerdote'il atat, jari' ni mta wi k'isik trij, xa junan ruk'in ja rsacerdote'il ja Melquisedec. Keri' xbij ja Tati'xel tre' ja ralk'walaxel. Ja toq k'oli ja Jesús wawe' choch'ulew, arja' xuban ja roración, kongana xk'utuj ja rto'ik tre' ja Dios como bien rotaq chi nkowini ja Dios nuto' chipan ja kamik. Ma ta rmal ja nimaq taq bis ja k'o pa ranma, xuraq na ruchi', xoq' na rmal, k'axaxi ja roración como arja' kongana nuban respetar ja Dios. Maski ralk'wal Dios, pro xutina ja rpoqonal, chipan k'a ja rpoqonal rotaq iwi' jani' ja nanima ja Dios toq natk'ambajax chipan ja prueba. Xok jun to'onel, pro jun to'onel ja ni ma jun, ja ma ke ta tz'aqat tre'. Ya'taj tre' chi ruk'in arja' nwinaqir towi' ja to'tajem xin Dios. Jari' to'tajem ni mta wi k'isik trij, y ya'taj chike kanojel ja winaq ja neniman xin. Ya'taj tre' rmal ja Dios chi xoki como loq'olaj sacerdote, y nbix tre' chi xa junan ja rsacerdote'il arja' ruk'in ja rsacerdote'il ja Melquisedec. Jari' jun sacerdote'il kongana k'iy rk'amon to chewe, y nwajo' nch'ob chewach na rbanik, pro k'ayew chi nch'ob chewach como qas maril nch'obtaj imwal. Ja rixix ojer chik eniman ja Jesucristo, ja qas ya'tal chewij, y xixtanari' nixtijon chik kixin jule' chik winaq kamik. Jatqa' newajo' ntz'at anin, k'atqa' newajo' na jun ja nch'obo chewach ja rtzobal Dios, ja kani' tijonem nya' chike taq ak'ala' ja ma k'ayew ta chike. Ja ntz'at anin ni ix junan kuk'in ja taq yaki'a', ja k'a tz'um na nketij, ja ma ntiya' ta chike chi nkemaj wa'im. Ja wi chaqabenaq chi tz'um natij, jari' k'a at yakin na, y ni ma awotaq ta chi utz na rbanik ja rutzil ja nk'ujt chawach rmal ja rtzobal Dios. Pro ja rija', kani' chike achi'i' y nixoqi', ej'e' xa naqchi ta nketi', k'oli kotaqin chik tre' ja kik'aslemal, y nch'obtaj na chik kumal naq ja rutzil y naq ja ritzelal. Hebreos, capítulo 6. Qok'iy k'a wach'alal, ja toq qas qanimaj to ja utzlaj tijonem nabey ch'ob chiqawach ja'e naq rbanik ja Jesucristo. Jari' tijonem ya' chaqe kani' rsimiente'il jun jay tikon chik. Pro ma chaqataja tiqak'is tiqak'am rtijkik wach'alal. Jo' qok'iy más, ma qok'e' ta chik keri'. Kewa' ja rcimientoil, kewa' ja nabey tijonem ja tikon chik ri'. Jun, ja nak'ex ana'oj, naya' kan nojel ja raniman ja ni mojun rk'amon to, y nyuqe' chik ak'u'x ruk'in aDios. Y jun chik, ja nch'ob chawach na rbanik ja bautismo j'e, y nchaqaja' ja naya' aq'a' pa kewi' ja qach'alal. Y jun chik, na rbanik ja toq natk'astaj chipan ja kamik, y nchaqaja' trij ja nimalaj juicio ja mta k'isik trij. Ma xta chaqa rcimientoil tiqatik, wach'alal, jo', qok'iy más. Ani nwotaq chi keri' xtiqaban, Dios ta xtito'o qaxin chi rbanik. Jak'a winaq ja nkeya' kan ja Jesucristo, mta modo xtiya'taj chita chike chi xtik'extaj chita jutij ja kina'oj. Ja nabey q'alasex chikewach jani' ja Qatata' Dios, chi ja rbanik kani' jun nimalaj luz nsaqirsaj ja kebey chikewach. Kena' chaqaja' jani' rki'il ja rutzil ja kikochi trij ja Dios, chaqaja' ya'taj chike chi k'i j'e ja rEspíritu Santo pa taq kanma. Bien kena' jani' rki'il ja rtzobal Dios, chi kongana utzil rk'amon to, y nkena' chaqaja' jani' ja nimalaj poder rk'an ja tiempo ja penaq chiqawach ja rk'amon to ja Cristo. Jak'a wi nkeya' kan, jari' qas q'alawachili nkemaj chik jutij rripik ja Ralk'wal Dios chwach cruz, y nkeya' ruk'ix chikewach ja winaq chaqaja', chewi' to ma tiya'taj chij chike ja xtikinimaj chita jutij. E j'e' e kani' jule' chenoj ja mta nok wi'. Pro ja chenoj wi nuti jab', y wi nwachinaq jun j'e ja utz ntij kumal jani' josq'in rpan, jari' Dios nuya' rutzil pa rwi'. Pro ja chenoj ja wi xa k'ix nuya', mta k'a nok wari', ni mojun winaq k'o ta rgana ruk'in y mta rutzil nuya' pa rwi'. Jak'a rayben xa rporoxik pa q'aq'. Keri' k'a kibanik ja winaq ja nkeya' kan ja Jesucristo. Chaq'alaj wach'alal, maski kowlaj tzij ja qatz'ib'anel chewe ri', pro qotaq chi mixjunan ta ruk'in ja chenoj ja mta nok wi'. Ja toq natto'taji rmal ja Jesucristo k'oli ja rutzil ja nwachini pan awanma, jak'a ri' qayben chewe kamik. Jak'a Dios mta modo xtuban ta ja ma utz ta, xtimestaj ta ja rutzil ja rebanon to. Arja' ma timestaj chi kongana xetij e q'ij chi kito'ik ja qach'alal, y nk'emajona kito'ik kamik. Como kongana newajo' ja Dios chewi' toq ne'eto'. Jak'a nwajo' chewe kamik chejujunal tetija' eq'ij chaqaja' chi rch'obik ja tzujun kan chaqe rmal ja Dios ja qayben kamik. Tiyuqe' ek'u'x chi jutij ruk'in ja rtzujun kan chaqe. Nitikir wari' ebanon ja toq xtipe chik jutij ja Jesucristo. Ma xta kixtzaq'orini, tetija' más eq'ij, tek'ama' k'a ja rejemplo kixin ja winaq ja ni yuqul wi kek'u'x ruk'in ja Dios, y ni nkekoch' wi ja npe j'e chikij, e j'e' ari' ja nya'taj chike ja tzujun kan j'e rmal ja Dios. Ja to k'oli ntzujuj ja Dios ni nuya' wi kani' xuban tre ja rAbraham ojer, ja to k'oli xtzujuj tre k'o jun juramento xuban, pro rubi' arja' xukoj ja xbanbe ja juramento, como mchi ta jun ja más chitana nim ruq'ij chwach arja', y nkewa' xbi tre ja rAbraham ri': Pa nubi' ani nbij chawe kamik, seguro chi nya' ja wutzil pan awi', nenuya' na ja rawalk'wal, nebe pa nim, kongana nkesap na ki', keri' xbi tre. Y nkeri' xuban ja rAbraham, ni ya'taj wi tre nojel ja tzujux tre rmal ja Dios, pro kongana xukoch' na rwach chi raybexik. Jak'a winaq, to nkeban jun juramento, k'amonnaq chike chi nkekoj rubi' ja Dios ja nkibanbe ja juramento. Como ja Dios arja' más na nim ruq'ij, y nto k'oli ja nkich'abe ki' pa q'etbal tzij, y nto k'o jun juramento nna'tax kumal, e j'e' nkeban respetar y nechomtaj rmal. Jak'a Dios ma chaqa ta xuban ja juramento, rumak chi bien nch'obtaj qumal ja rch'abon chaqij chi ni mta wi k'extajik trij, ni nuban wi cumplir. Keri' nrajo' chaqe ja nya'taj chaqe nojel ja rtzujun kan. Keri' k'a xuban ja Dios, ka'i' ja xbij kan: jun, k'oli ja xtzujuj, y jun chik, k'o jun juramento xuban, ja nk'utb'ej chi ninuya' wi' ja xtzujuj, y nim ta wi' k'extajik trij jawa' ja ka'i' ri' ja xb'i kan koma ja Dios, nta modo xtutz'aqta jule' tzij. Keri' xub'an proqumalajoj, ja xoqanma chwach ja il mak, y nxya' qata'o qi' ruk'in. Keri' xub'an chi ryuqb'ab'exik qak'u'x, utz k'a chi nyuqe'ej ja qak'u'x chi wtij ruk'in ja rtzujun kan chaqe ja qayb'en kamik. Nojel ari' ja qayb'en kamik bien qotaq chi neqila' na, nim ta wi' k'extajik trij. Nojel ari' ja qayb'en jari' nqajumsaj ruk'in jun ch'ich' ja chapob'al lancha. Jari' ch'ich' nb'e k'axe mar, nuchap ja lancha, ma tuya' chik lugar tre ja lancha ja b'ar ta xtik'amar el chi wi'. Ja qayb'enajoj kamik, k'a chila' chikaj eqan na wi' ja b'ar k'o wi' ja Dios. Kongana chi na nuya' qaseguro. K'a tri' eqan na wi' ja Jesús, nab'yel chiqawach, rjaqon jun b'ey chiqawach. Arja' oknaq loq'laq sacerdote pronij chi wtij. Jak'a rsacerdote'il arja', nim ta wi' k'isik trij, xa junan ruk'in ja rsacerdote'il ja Melquisedec. Hebreos, capítulo 7. Kani tz'ib'tal kan chipan ja rtzob'al Dios, ja Melquisedec arja' rey xin jun tinamit Salem rub'i'. Chaqa ja' arja' sacerdote, nub'an ja samaj xin Dios ja qatzij chi Dios. Xub'an wtij tre jar Abraham xerk'ulu' pa b'ey, taqori' toq jar Abraham e k'o jule' rey e rkamsan y meloj ta pa ch'a'oj. Jak'a ar Abraham b'an bendecir rmal ja Melquisedec, y nchaqa ja' nojel rwach ja meb'a'il ja xuch'ak ta pa keq'a' ja rey, rlesan na diezmo tre, y nja diezmo xujach tre ja Melquisedec. Ja Melquisedec k'oli' nb'ij ja rub'i', jun rey utzlaj kuk'axik winaq nub'an, keri' rk'amon toj ja rub'i'. Arja' rey xin Salem chaqa ja', k'oli' nb'ij, jun rey yo'l ki'kotemal keri' rk'amon toj. Me k'o ta ja rtata' rute' ja Melquisedec, ja nenatax ta chipan ja rtzob'al Dios, me k'o ta rati't rmama' nenatax ta chipan chaqa ja', y mta ralaxik nnatax ta, y nixta k'a rkamik ta chaqa ja'. Pro ja rb'anik chi wtij oknaq sacerdote, y nim ta wi' k'isik trij ja rsacerdote'il, jari' junan kani' tre rb'anik ja ralk'wal Dios. Tech'ab'on pe chi utz, janila nim ruq'ij ja Melquisedec, más na nim ruq'ij chwach ja qamama' Abraham. Jak'a ar Abraham ojer xuya' ruq'ij ja Melquisedec, xparti'ij ja diezmo rxin ja meb'a'il ja rch'akon toj, y nxujach pa ruq'a' ja Melquisedec. Pro ja nb'ij ja ley xin Dios, pa keq'a' ja riy rumam ja Leví njach wi' ja diezmo, e j'e' ari' ja ne'ok sacerdote. Y nkeri' keb'an na winaq, pa keq'a' ja riy rumam ja Leví nkejach wi' ja kidiezmo, keri' keb'an maski xa e alaxik kuk'in, como jar Abraham arja' sepiyon kixin kanojel. Pro ja Melquisedec, arja' ma riy rumam ta ja Leví, pro pa ruq'a' njach wi' ja diezmo rmal jar Abraham. Arja' k'a b'ano bendecir rxin jar Abraham. Ma qana' ma ki ta k'a nim ruq'ij jar Abraham, como tre jar Abraham tzujun wi' ja rutzil rmal ja Dios. Pro ja b'ano bendecir, jari' más na nim ruq'ij chwach ja nub'an bendecir, jari' bien qotaq qanojelal. Jak'a riy rumam ja Leví, chike njach wi' ja diezmo, pro ja Melquisedec, arja' más na nim ruq'ij chikewach e j'e' chaqa ja'. E j'e' xa nekami, pro arja' mta nb'ij ja rtzob'al Dios tre ja rkamik, kani' k'a k'as na chi wtij. Ja riy rumam ja Leví, chike ntoj wi' ja diezmo, pro jak'a jar Abraham, pa ruq'a' ja Melquisedec xutoj wi' ja diezmo, nel k'a ri' kani' k'o pe chik tri' ja Leví, kani' rtojon pe chik ja diezmo chaqa ja'. Como jar Abraham, toq xek'uli' pa b'ey rmal ja Melquisedec, maja' ntalaxi tri' ja Leví, pro maski keri' nirjatzul pe chi wi' jar Abraham. Jari' nk'amb'ej tzij nb'ij chi ja Melquisedec más na nim ruq'ij chwach ja Leví chaqa ja'. Ja rsacerdote'il rxin ja Aarón, y nkixin ja jule' chik riy rumam ja Leví, jari' xok rbase ja ley xin Dios, ja toq Moisés xuya' ja ley chike jar aj Israel ojer. Pro jari' sacerdote'il xa nq'axin, xa k'o k'isik trij. Jari' ma xkowin ta xeruto' ta ja winaq chi ojtij chwach ja Dios. Ja wi xta kowini xeruto' chi ojtij, ma kitik'a rjawaxik ri' peti jun chik sacerdote, ja xa junan ja kisacerdote'il ruk'in ja rsacerdote'il ja Melquisedec, ja jun wichina chwach ja rxin Aarón. Jak'a toq noki jun k'ak'a sacerdote'il, jari' rjawaxik chi nok na jun ley k'ak'a chqaja'. Jak'a Qajaw Jesucristo arja' ja sacerdote ja jun wichina. Arja' ma riy rumam kan ta ja Leví, ni q'alaj wi chi arja' riy rumam kan ja Judá. Pro ja riy rumam kan ja Judá, ma jun naq ta chike oknaq ta sacerdote, mta tz'ibtal kan chike chipan ja ley rma la Moisés chi ne'ok ta sacerdote. Ja k'ak'a sacerdote ja penaq kamik, arja' xa junan ja rsacerdote'il ruk'in ja rsacerdote'il ja Melquisedec. Trik'a nqatz'et wi chi xa nk'is na ja rsacerdote'il kixin ja riy rumam kan ja Leví. Ja toq xok sacerdote, ma rmal ta jun ley ja xa k'o k'isik trij. Arja' mta kamik trij, ja rk'aslemal ni ma tik'is wi, in jak'ari' oknaq rbase ja rsacerdote'il rxin. Kani nbix tre chipan ja rtzobal Dios ke wari': Atat, at sacerdote pro ni chi ojtij atoknaq sacerdote. Jara' sacerdote'il atat, jari' ni mta wi k'isik trij, xa junan ruk'in ja rsacerdote'il ja Melquisedec, keri' nbix tre. Ja ley ja xoki nabey, jari' ma xkowin ta xoqruto' ta chi ojtij chwach ja Dios, chewi toq ma xok chij ta. Ja ley ja xoki nabey, ni ma jun naq ta xchomij ta chwach ja Dios, ja ni ta chi ojtij xtzursaj ta. Pro jara' oknaq chik pa rk'exwach kamik, jari' ja yuqulbal qak'u'x ruk'in ja Jesucristo, jari' más china utz chwach ja ley ja xoki najbey. Jaqtajnaq chij qabey rmal, y rmal ri' k'a chwach ja Dios noqeqaj chi wi. Nojel ri' toq xchomarsaj ja Dios arja' xuban jun juramento, mta modo ja ma kita nuban cumplir. Pro ma keri' ta bajn chike ja jule' chik ja xe'ok sacerdote. Mta jun juramento bajni, pro ja tre ja ralk'ual Dios, k'o jun juramento bajni, kani tz'ibtal kan chipan ja rtzobal Dios ke wari': Ja Qajaw Dios arja' rbanon jun juramento, ma tuk'ex ja rna'oj, kewa' xbij ri': Atat at sacerdote pro ni chi ojtij. Jara' sacerdote'il ni mta wi k'isik trij, junan ruk'in ja rsacerdote'il ja Melquisedec ne'e. Rmal k'a ja juramento banon, chewi toq ja Jesús arja' oknaq chik ja rseguro jun k'ak'a chominem, ja más china utz chwach ja jun chik chominem ja k'oli najbey. Ja sacerdote ja re k'oli nabey aj'e xa nekami, toq nkam jun, nok kan chik jun pa rk'exwach, keri' yeban e k'iy ye'ok'o chipan ja sacerdote'il. Jak'a tre ja Jesús, jari' mchi' ta kamik trij, chewi k'a toq ni mta wi k'isik trij ja rsacerdote'il arja'. Rmal k'a ri' toq nkowini noqruto' chi ojtij ja yuqul qak'u'x ruk'in, chi arja' nkojoqaxin chwach ja Dios. Arja' nik'as wi chi ojtij chi rbanik orar pa qacuenta, chewi toq nkowini noqruto' chi ojtij. Keri' k'a rbanik ja Jesús, ni arja' wi ja loq'olaj sacerdote ja nk'atzin chaqe. Arja' ni utz wi ntz'ajt rmal ja Dios, ma jun naq ta itzel rbanon ta, ni ma jun ril rumak. Lasaxel chikikojol ja rajil amaki', k'amarel chila' chikaj, ja bar k'o wi ja Dios. Arja' ni jun wina wi chikewach ja jule' chik loq'olaj taq sacerdote. Ja sacrificio ja yeban aj'e, q'ij q'ij xekikamsaj jule' chikop, xekitzuju chwach ja Dios. Ja nyeban nabey, nkitzuju na ja rxin ja yil yemak aj'e, k'a k'ari' nkitzujuj chik ja rxin ja yil yemak awinaq. Pro ja Jesús, ma rjawaxik ta tre xtuban ta keri' kani yeban aj'e. Ja sacrificio ja xtzujuj ja Jesús xa ojtij. Ma tik'atzini xtikabluj chij ta ojtij, toqori' toq xtzujuj ri' chipan ja kamik. Ja winaq ja neban nombrar rmal la ley xin Dios, chi ne'ok loq'olaj taq sacerdote aj'e, xe e winaq. Pro ja ley xin Dios jari' ma nim ta ruq'ij chwach ja juramento jak'a xuya' na después ja Dios. Y ja ban nombrar rmal ja juramento chi nok loq'laj sacerdote, jari' ja Ralk'ual Dios. Arja' xok jun sacerdote, pro jun sacerdote ja ni ma jun ja ma ke ta tz'aqat tre, keri' rbanik nim ta wi k'extajik trij. Hebreos capítulo 8. Keri' k'a rbanik ja loq'laj sacerdote qaxin, jari' ja más na rjawaxik chi nch'obotaj emwal. Arja' k'a chla' chikaj xeqa wi', tri' xetz'abe wi' pa rikiq'a' ja b'ar tz'ubul wi ja Dios. Como arja' loq'laj sacerdote nerukoj ja winaq chwach ja Dios chipan ja lugar ja más na santo, ja b'ar nk'ije wi ja Dios, keri' rbanik ja samaj nuban. Jari' ja rochoch Dios, ja qatzij chi rochoch Dios, jari' banon rmal ja Qajaf Dios, ma winaq ta e banion. Ja loq'laj taq sacerdote ej'e' k'o jun samaj ya'tanaq chike chikijujunal kewari'. Nkitzuju chwach ja Dios ja nsipax kumal ja winaq, y nchaqaja' nekitzuju chikop ja nekamsaxi pa rwi' altar. Jak'a Jesucristo como arja' loq'laj sacerdote rjawaxik chi k'oli ntzujuj arja' chaqaja'. Arja' wi xta k'a k'o ta na wawe' chuch'ulew, ma sacerdote ta k'a ri', como k'a e k'o chi na ja sacerdote wawe' chuch'ulew, ja kimojon na rtzujuxik chwach ja Dios ja kani tz'ibtal kan chipan ja ley xin Dios chi nkitzujuj. Pro ja samaj ja nkeban ej'e', xa rachbal, xa k'utbal xin ja majtanaq rbanik chla' chikaj, xa kani' rnatu' ja nkeban. Kani' xuban ja Moisés, toq xa jalal majan tumaj rbanik ja rochoch Dios wawe' chuch'ulew, ja tz'um y ntziaq oknaq, kewa' nbix tre rmal ja Dios ri'. Nojelal ja xtaban, ni rjawaxik wi' chi junan nel ruk'in ja kani' nk'ut chawach pa rwi' ja jayu' nexi. Rmal k'a ri' toqotaq chi ja netajini nkeban ja sacerdote, jari' xa rachbal, xa k'utbal xin ja k'o j'e chla' chikaj. Pro ja Jesucristo, ja qasacerdote ajoj, arja' ya'on tre kamik jun samaj xin Dios, ja más chi na nim ruq'ij chwach ja kisamaj ja jule' chik sacerdote. Como ja k'ak'a chominem ja norkojbej chwach ja Dios, jari' más chi na nim ruq'ij chaqaja' chwach ja kani k'oli nabey, y más chi na nim ruq'ij chaqaja' ja xtzujuj ja Dios ja toq xchomarsaj ja k'ak'a chominem. Ja nabey chominem, ja wi xta kowini xchomij chi jtij ja il mak, jari' ma rjawaxik chi ta ja jun chik chominem. Pro ja Dios ma ki' ta ruk'u'x kuk'in ja rtinamit, rumak ja ma xkinimaj ta ja nabey chominem, kani' tz'ibtal kan chipan ja rtzojbal Dios kewari': Kewa' nbij ja Qajaf Dios ri': Nerila' na jun tiempo toq anin k'o jun k'ak'a chominem nchomarsaj chi na kuk'in ja raj Israel y kuk'in ja raj Judá chaqaja'. Ja xtinchomij kuk'in, jari' jun wi chi na chwach ja xinchomij kuk'in ja kati't kimama' toqori', toq xenyuqej el chikeq'a' y xenwesaj el pa keq'a' ja raj Egipto. Pro ej'e' ma xkinimaj ta ja chominem ja xinchomij kuk'in. Rmal k'a ri' ja toq xenuya' kan. Ja toq xterila' ja tiempo anin k'o chi na jun ja chominem ja nchomarsaj na kuk'in ja riy rumam kan ja ri Israel, y nkewa' rbanik ri'. Ja ley ja xkenbanbej mandar, jari' pa taq kewi' xtinkoj wi', y xtintz'ibaj pa taq kanma chaqaja'. Anin in Dios kixin, y nej'e' e ntinamit. Chipan ri tiempo ej'e' xtikotaqin na nwach kanojelal. Rmal k'a ri' toq ma rajawaxik chi ta jun xtibij chi ta tre jun rachaj tinamit chi nrotaqij jani' rna'oj ja Dios, y ni xtik'a rajawaxik chi ta xtibij chi ta tre jun rch'alal chaqaja'. Kanojel chi nkotaqin na e jani' che rija' chi ak'ala'. Jak'a ranin nkuy na ja kil kemak y nmestaj chi jtij. Keri' rbin kan ja Dios. Ja Dios toq ntzijon tre ja k'ak'a chominem tibij k'a tzij ri' chi xa tzabuq chik ja jun chik chominem ja k'oli nabey. Xa naq ta ja rmajon tzabuq qarem, y xa naq ta ja rmajon raji'xem, jari' bien q'alaj chi xa jalal majan ta k'o ruq'ij. Hebreos, capítulo 9. Pro ja nabey chominem bien banon rbanik, ja wineq k'oli mandamiento ja bin chike ja nkeban ja'e chi nkeyabej ruq'ij ja Dios. K'oli chqa' ja' jun rochoch ja Dios pro xaxin ruwach'ulew. Bani ja rochoch Dios tz'um in tzyaq oknaq, tz'apix ruchi tre jun tzyaq, in tas chik rpan tre jun chik tzyaq, ka'i cuarto xuya'. Jawa' koq chipan ja nabey cuarto ri' jun candelero, jun mesa in ja kaxlanway ja parta'ix chwach ja Dios. Jari' nabey cuarto, lugar santo nexi. Ja rkab cuarto ja k'ot rij ja tzyaq ja tasben rpan, jari' santilaj lugar ja más nim ruq'ij nexi. In jawa' koq chik chipan ja rkab cuarto ri' jun kojbal pon puro oro oknaq, in jun kaxa kojon oro trij, jari' kaxa xin chominem nexi. Jawa' k'ol chipan ja kaxa ri' ja kaxlanway xin chila' chikaj rbina'an maná, k'olon chipan ja rk'olibal oro oknaq, ja ch'ame'y xin Aarón ja jotayini, in ja tz'alamlaj taq abaj ja tz'ibtal chwach naq xbij ja Dios toq xchomarsaj ja chominem. E k'o ka'i' querubín e banon, ja kexik' kirupon kimujan rwi' ja kaxa. Ja querubín jari' retal chi tri' nk'eje' wi ja Dios. Ja rwi' kaxa sachbal il mak nexi. Pro kamik ma kintzijon más trewa' wari'. Nojel awa' ja k'a xinbij qa chewe ri' toq chomtanaq chik, jak'a sacerdote e j'e' q'ij q'ij ne'ok chipan ja nabey cuarto chi rbanik ja kisamaj chwach ja Dios. Jak'a rkab cuarto xa ruyon ja loq'laj sacerdote nok chipan, pro k'a chi juna' nok wi chipan. Arja' toq nok chipan, rk'an ja kikik'el chikop, jari' kik' ntzuju chwach ja Dios, rumak ja ril rumak arja', in kixin ja wineq chqa' ja'. Jawa' ja k'a xinbij chewe ri' k'oli nuk'ut chiqawach, ja nq'alasax chiqawach rmal ja rEspíritu Santo, kewa' nuk'ut chiqawach ri'. Ja nabey cuarto toq maja' ntok'o ruq'ij, k'a tz'apal na chiqawach ja santilaj lugar ja bar k'o wi ja Dios. Ja nabey cuarto xa retal ja'e, xa ejemplo rk'amon pe chiqe rxin ari' tiempo ja rmajon k'isem. Jak'a rofrenda in sacrificio ja nkitzuju chwach ja Dios jari' mta rpoder xtichomarsaj ta chi jtij ja kanma ja wineq, xtich'ach'ojirsaj ta chi jtij ja kiconciencia. Ja nbix chike chi nkeban, jari' xa rxin ja kicuerpo, ma rxin ta ja kanma. Kani' tre' naq ja utz ntiji, in naq ja xajan ntiji, in tre chqa' ja' naq tiempo ja'e ja rjawaxik chi nkech'aj keq'a' in kaqan. In nbix chike chi k'a toq ari' ma tikeban chik ja toq k'oli jun chominem k'ak'a ja xtichomarsaj na ja Dios pa rk'exwach. Pro kamik penaq chik ja Cristo, arja' ja loq'laj sacerdote ja k'amion to ja rutzil ja tzujun to ojer rmal ja Dios. Ja lugar ja bar nuban chi wi' ja rsamaj jari' ja mero rochoch ja Dios. Más chi na nim ruq'ij chwach ja bar xesamaj wi' ja rojer taq sacerdote. Ja rochoch Dios ja bar nsamaj chi wi' ja Cristo nixta k'a banon ta, in ma xin ruwach'ulew ta chqa' ja'. Arja' xa jtij xok chipan ja santilaj lugar chila' chikaj, rk'an ja kik' ja ntzuju chwach ja Dios pa qacuenta, pro ja kik' ma kikik'el ta k'isik', ma kixin ta wakax ja taq ternero, puro rkik'el arja'. Keri' xuban chiqe xa jtij xoqruto' pa ruq'a' ja il mak, nixta k'a k'o ta k'isik trij ja to'tajem nuya'. K'o na k'a rsamaj ja kik' kixin k'isik', kixin wakax, in k'o rsamaj chqa' ja' ja rchajul jun ti vaca, jari' nya' chikij ja wineq toq k'oli kibanon ja xajan nbix chike chi ma e ch'ajch'oji ta. Jak'a we nya' chikij, jari' nech'ajch'ojiri, e ch'ajch'oji chik. Peor k'a ja rkik'el ja Cristo jari' más chi na nim rsamaj. Ja Cristo arja' xtzuju ri' chwach ja Dios, kamsaxi, xok jun sacrificio, pro jun sacrificio ja nimujun ja ma ke ta tz'aqat tre, in ja toq rxin chi rbanik ja wari', jari' ja rEspíritu Santo ja nim ta wi k'isik trij. Ja rkik'el ja Cristo jani'la nsamajij, nch'ajch'ojirsaj che utz ja qanma, che mtiti'on chik ja qaconciencia, y rmal ri' noqkowinij nqaya' kan ja qabanon ja'e, ja xa kamik rk'amon to, y noqsamaj chik pa rcuenta ja k'aslik Dios. Rmal k'a ri', toq ya'tajnaqtre ja Cristo che arja' rk'amion to ja k'ak'a chominem, ja nerkojbej ja winaq chwach ja Dios. Rmal k'a ja rkamik ja Cristo toq kuytajnaq chik ja il mak, ja bantaji chipan ja chominem ja k'oli najbey. Y nkamik, ja roq sik'i rmal ja Dios noqkowinij nqawil ja rutzil, ja tzujun ta ojer rmal, jari' ja herencia xin Dios ja ni mto wi k'isik trij. Ta k'o jun achi toq nkamij, ja wi rbanon kan jun wuj xin ja rmeba'il, wi rbin kan chipan choq chike njach wi ja rmeba'il, jak'a toq nkamij, k'a toq ari' njachi ja rmeba'il. Ja rachi wi k'a k'as na, mta modo noki ja wuj chi rjachik ja meba'il, ja toq nkamij k'a toq ari' noki ja wuj. Keri' k'a tre chaqa ja', ja nabey chominem, ja chomarsax rmal ja Dios k'a toq ari' xoki ja chominem ja toq k'oli kik' koji. Keri' xuban ja Moisés chaqa ja', nabey xuya' na rbixik nojelal ja ley chike ja winaq, ja bintre rmal ja Dios chi nbij, k'a k'ari' xchika kik' trij, ja bar tz'ibatal wi ja ley, y nchikij kanojel ja winaq chaqa ja'. Ja kik' xukoj, jari' kixin wakax ja taq ternero, y nkixin k'isik', xuyuj ruk'in ya'. Ja xchikbej ja kik' k'o jun te rq'a' che' xukoj rbina'an hisopo, rachbil jule' lana kyaq. Jak'a toq chikta rmal k'a k'ari' xbij chike ja winaq: Ja kik' ja xinchikaj le', jala' nuya' rseguro ja chominem ja bin chwe rmal ja Dios chi rjawaxik nenimaj, ne chike. Y nkeri' xuban tre ja rochoch Dios, y ntre nojel ja nkekoj ja'e ja nkiyabej ruq'ij ja Dios, xchikaj kik' trij chaqa ja'. Y nkeri' tz'ibatal chipan ja ley chaqa ja', nijkik' wi noki ja toq k'oli nch'ajch'ojirsbexi, xa jujun ja ma kik' ta noki chi rch'ajch'ojirsbexik. Ja wi mta kik' ntixi, mta k'ari' kuybal il mak. Che wi k'a toq rjawaxik chi noki ja kikik'el chikop chi rch'ajch'ojirsbexik naqun ja'e, ja xa rechbal ja k'o ja'e chla' chikaj. Pro ja tre ja mero k'o ja'e chla' chikaj, ja xa ma rechbal ta, rjawaxik jun sacrificio ja más china utz chwach ja kikik'el chikop. Ja ro'knaq wi ja Cristo kamik, ma chipan ta jun rochoch Dios ja xa banon, ja xa rechbal ja mero rochoch Dios. Pro mero chila' chikaj ja ro'knaq wi. Ni chwach ja Dios xeqa wi, y ntrik'a k'o wi kamik, ntajini noqrukoj chwach ja Dios. Ja jule' chik loq'laj taq sacerdote ej'e', juna' juna' ni xe'ok wi chipan ja santilaj lugar chi rtzujuxik ja kik', pro ma kikik'el ta ej'e'. Pro ja Cristo ma keri' ta rbanon, arja' ma titzuju ri' chi nkamsax ta kamul oxmul. Ja wi xta keri', jaru'pa tiempo winaqarnaq to ja ruwach'ulew, k'iyla mul ta k'ari' kamsan to. Pro ja xuban arja', xa jtij peti xtzuju ri' chi kamsax pa qacuenta. Jak'a rkamik, jari' xchupubej ja qil qamak qanojel. Ja tiempo ja piwi', jari' k'isbal xin ja tiempo ja'e, ja rchomin to ja Dios ojer. Kani' chike ja winaq ej'e' kayben ja kamik, pro xa jtij nekami, ma kamul ma oxmul ta. Jak'a kajal chik chikewach, xa q'etoj tzij chik ja majan tiban chikij. Keri' k'a tre ja Cristo chaqa ja', ma k'iyla mul ta kami ja toq kamsax pa qacuenta. Xa jtij kami, pro oq k'iy ja xoqruto'. Ma jun ta rijqaj ja qil qamak chwach ja Dios y nxuchup. Arja' npi chi nutij, pro ma rmal chi ta chi nrijqaj chik utij ja qil qamak. Npi china, utz k'a chi noqruto' chi jtij qanojel ja noqkikoti chi raybexik. Hebreos, capítulo 10. Ja rk'amon to ja ley xa kani' rnatu' ja rutzil ja tzujun ta ojer rmal ja Dios, pro ma rk'amon pi ta ja mero utzil. Rmal k'ari' ma tikowini ja ley xkeruto' ta chi jtij ja winaq, ja juna' juna' ne'eqaj chwach ja Dios, y nekitzujuj ja chkop chwach rumak ja kil kemak. Ja wi xtakowini xeruto' chi wtij, ma kitk'axe kitzujuj chik más ari' ja chkop. Tibij k'a tzij ari', ja wi xtach'ajch'ojirsaxi chi wtij ja kanma, kena' qa ta k'a ri' chi ja kil kemak kchuptaji. Pro ja keban, juna' juna' nik'owi' ja nkinatbej chi ma chupnaq ta. Jari' toq xekikamsaj ja chkop chi nekitzujuj chwach ja Dios rma la kil kemak. Ma chupnaq ta como ja kik' kixin wakax, kixin k'isik', nim ta wi modo xtuchup ta ja il mak. Rmal k'a ri' ja Cristo toq pe wawe' choch'ulew, kewa' xbij tre ja Tati'xel ri': Jara' Tat, ma jata ri' nawajo' ja nekamsaxi jule' chkop chawach, nixta k'a jata ja jule' chik ja ntzujux ja'e chawach. Pro ja ncuerpo anin, jari' achomarsan, jak'a ri' ntzujux na chawach. Ma jata ri' nel ak'u'x trij ja neporoxi jule' chkop chawach, nixta k'a jata ja jule' chik ja ntzujux chawach rmal ja kil kemak ja winaq. Rmal k'a ri' toq kewa' xinbij chawe ri': Dios, anin in petnaq kan in tz'ibtal kan chwe chipan ja libro, nunbana' xanaq ta ja nawajo' chwe chi nban, xinche' chawe. Keri' xbij ja Cristo. Jun ja xbij chi ja Dios ma jata ri' nrajo' ja nekamsaxi jule' chkop chwach, y nixta k'a jata ja jule' chik ja ntzujux ja'e chwach, ma jata ri' nel ruk'u'x trij ne'e. Ja ley nbij chi rajawaxik ntzujux awa' sacrificio ri', pro ma jata ri' ja qas mero nrajo' ja Dios, ne'e ja Cristo. Y jun chik xbij kewa' ri': Nata' Dios, anin in petnaq chi nunbana' ja nawajo' chwe chi nban, ne'e. Keri' xuban ja Cristo, xlasaj ja sacrificio ja'e ja tzujuxi nabey, y xtzuju ri' arja', xok pa rk'exwach, xuban ja kani' xajo'x tre rma la Dios chi nuban. Como ma xnimar ta chi rbanik ja xajo'x tre rma la Dios, rmal k'a ri' toq ch'ajch'ojirsaxi ja qanma chipan ja qil qamak. Jak'a xch'ajch'ojirsbej, jari' toq chi wtij xtzujuj ja rcuerpo chi kamsax qumal. Ja jule' chik sacerdote ej'e' q'ij q'ij nepe'e chwach ja Dios, nkitzujuj ja sacrificio ja'e chwach, y ni jawa' ri' sacrificio nkitzujuj nojel taq q'ij. Pro jari' ja nkitzujuj, nim ta wi modo xtilasaj ta ja qil qamak. Ja Jesucristo arja' xa jun ja sacrificio ja xtzujuj chwach ja Dios, ma k'iy ta, y ma q'ij q'ij ta xtzujuj, pro xa wtij. Jak'a toq tzujtak rmal, k'a k'ari' pe xetz'abe'e pa rikq'a' ja Dios, y ntrik'a neraybej wi' ja rk'ulel chi neqasax na, nekoj na pa rqan rma la Dios. Ja sacrificio ja xtzujuj, xa jun rwach, jari' xkuybej chi wtij ja qil qamak qanojel ja ch'ajch'ojirsan chik ja qanma rmal, mchita naqchita qayben ta tre ja qil qamak. Y nkeri' bin to chaqe chqa ja' rmal ja rEspíritu Santo ja nabey, kewa' xbij ri': Kewa' nbij ri' ja Qajaw Dios: Ja toq xterila' ja tiempo, anin nchomarsaj chi na jun ja chominem kuk'in in kewa' rbanik ri'. Ja ley ja xkenbanbej mandar, jari' pa taq kanma xtinkowi', y xtintz'ibaj pa taq kewi' chqa ja', ne'e. K'a k'ari' nbij chik kewa' ri': Ma tina'taj chik mual ja kil kemak, ma tina'taj chik mual ja ritzelal kibanon, keri' rbin to. Como kuytajnaq chik ja qil qamak rma la Dios, xk'a rmal ri' mchi ta jun chik sacrificio ja xtitzujuj chi ta, ja xtukuy chi ta wtij ja qil qamak. Rmal k'a ri' wch'alal, ja santilaj lugar ja bar k'o wi ja Dios, jari' jaqal chik chiqawach, y ma tiqana' chij qi' noqok chipan, ma tiqana' chij qi' noqeqaji k'a chwach ja Dios. Pro xa rmal ja rkik'el ja Jesús toq keri' nqaban, xa rmal ja kam pa qacuenta toq ya'tajnaq chaqe chi noqeqaj chwach. Arja' rjaqon chiqawach jun k'ak'a bey, jun bey ja rk'amon to k'aslemal. Kani' tre ja tzyaq ja tasben rpan ja rochoch Dios raqtaji, y njaqe'e ja ruchi' ja santilaj lugar, y nkeri' k'a tre ja Jesús chqa ja' toq kam pa qacuenta, jari' xjaqbej jun bey chiqawach ja noqerya'a' k'a chwach ja Dios. Ja Jesús arja' loq'olaj sacerdote qaxin pa'l chaqij jaro' qtinamit xin Dios. Qo'eqa k'a chwach ja Dios, maxta tiqana' qi' pronojel taq qanma, nita yuqul wi qak'u'x ruk'in. K'irta ri' nqaboj tz'it, como qotaq chi ch'ajch'ojirsan chik ja qanma chipan ja qil qamak, in ma titi'on chik ja qaconciencia rmal. Qotaq chaqaja' chi ch'ajch'ojirsan chik ja qacuerpo tra jun ch'ajch'ojlaj ya' jani' majun tz'il naqta rk'an. Ja Dios arja' ninuya' wi ja rtzujun to, rmal k'a ri' wch'alal, kow qope'ej utz'it chi rayb'exik maxta tikapuj qak'u'x. Qach'abo' rij rwach nan nqaban, ja' xtiqabanbej ta animar qi', chi nqatobej más qi', y nqak'utbej más ja rutzil. E k'oli ja mji'urqaj chik ja to nqamol qi', maxta k'a keri' tiqaban ajoj. Ja qas taqal chaqij chi nqaban, qapaxba qi', qabana' animar qi'. Jari' más tzina rjawaxik chi nqaban, como ixix netz'at chi xa nnaqajin to ja nimalaj q'ij ja toq xtipichkutij ja Qajaw Jesucristo. Keri' nbij chewe, como ajoj wi qaniman chik ja tijonem ja rk'amon to ja Jesucristo, y wi qas q'alawechilin oqmakun chik, jari' mchi ta jun sacrificio xqotobex chi ta tre ja il mak nqaban. Ja winaq ja nebano keri', xa k'o jun nimalaj juicio kajal chikewach kongana xbebel ri'il. Jak'a ryewal Dios npe na chikij, kani' jun nimalaj q'aq' ja nerporbej kanojelal ja rk'ulel. Ja ley xin Dios ja tz'ibtal ka rmal ja Moisés, wi k'o jun winaq ma xnima ta, wi xuban tre ni ma vale ta, in wi e k'o ka'i' o wi e oxi' ja x-ok testigo trij chi keri' xuban tre, jari' ni majun poqonan rwach nkamsaxi. Peor k'a ja Jesucristo ja ralk'wal Dios, wi k'o jun nuban tre ni ma vale ta, la ma ya'tal k'a trij jari' nech'obexix chi nuti' na jun rpoqonal ja más china lawlo'? Janila nuti' na rpoqonal, ja wi nuban tre ja rkik'el ja Jesucristo, kani' rkik'el xa naqta chi winaqil. Pero ma qana' ma kita jari' kik' ch'ajch'ojirsan rxin chipan ja ril rumak. Ma qana' ma kita jari' kik' nyowi rseguro ja k'ak'a chominem ja chomarsan rmal ja Dios chi qato'ik. Janila nuti' na rpoqonal, ja wi nuban tre ja re Espíritu Santo ni ma vale ta, pero ma qana' ma kita ja re Espíritu Santo ja k'amyon to ja rutzil ja nsipa ja Dios chaqe. Keri' nbij chewe, como qotaq chik jani' rna'oj ja Qajaw Dios kani' rbin kan ke wari': Ja ri itzelal ja nkeban ja winaq, anin k'a ninyo' rjil rk'axel chike, anin k'a ninyo' chike ja rtobalil ja ri itzelal nkeban ne'e. In jun chik ja tz'ibtal kan ke wari': Ja Qajaw Dios arja' ninuq'et na wi tzij chikij ja rtinamit ne'e. Janila qas xbebel ri'il rk'amon to ja netqaj pa rqan ja k'aslik Dios. Pero ixix wach'alal, turqa k'a chewe chi ja qas nabey ja toq saqirsax to ja re bey rmal ja Jesucristo, xixkowini, xekoch' nojel ja pichewij. Janila jun lucha, janila jun rpoqonal xetij, pero xekoch' nojelal. Ixix xekoch' ewach chipan ja to k'o j'e ya ek'ix chikewach ja winaq, to xixyoq'i, xixtz'uji, in k'o j'e ban poqon chewe. In jun chik, ma xepoqonaj ta xewachbilaj ja jule' chik ja ban keri' chike. Como ja xek'ije' pa taq che' rumak ja Jesucristo, xepoqonaj kewach. In toq mataj chewe ja re meba'il, ma xepoqonaj ta xixkikoti. Como bien ewotaq chi k'ol emeba'il chla' chikaj, ja más china utz ja ni mta wi k'isik trij, chewi' toq xixkikoti. Rmal k'a ri' nbij utz'it rubi chewe, maxta teya' kan ja yuqbal ek'u'x ruk'in ja Jesucristo, como k'o jun nimalaj rtobalil ja rk'amon to chewe ja toq nyuqe' ek'u'x ruk'in. Maxta teya' kan jtz'it, como ni rjawaxik wi chewe chi nekoch' ja rpoqonal, utz k'a chi rvoluntad Dios ja neban y newil ja rtzujun to chaqe. Kani' tz'ibtal kan chipan ja rtzobal Dios kewa' nbij ri': K'o jun ja npe na, in ma jaru' chi' ta tiempo nrajo' chi nurqaji, arja' npeti, ma tuya' tiempo tre. Jak'a winaq, ja re nk'ulun ni rjawaxik wi' tre ja kik'aslemal, chi ninyuqe' wi kek'u'x wk'in, Pro wi e k'oli chike, ja xkemeloj kan chkutij chikij ej-e ri' ni majun gana kuk'in, keri' rbin kan a Dios. Jak'a ro'joj wach'alal, ma'oq kachbil ta jaxe nemeloj kan chikij, ja ma tiya' ta chike chi nekiwila' ja to'tajem rxin a Dios. Ajoj oq kachbil ja k'o yuqulbal kek'u'x ruk'in ja Dios, y noqto'taji chujtij rmal. Hebreos capítulo 11. Ja yuqulbal k'uxlal kewa' rbanik ri', ja wi k'o ja'e ja yuqul qak'u'x ruk'in jari' ni nqaybej na wi', y nbien qotaq chi neqawila' na, o wi tre ja ma titz'etataji ruk'in qawach, ja wi yuqul qak'u'x ruk'in, jari' bien qotaq chi k'oli, maske ma tiqatz'at. Ja qati't qamama' ojer, rmal a yuqbal kek'u'x ruk'in a Dios chewi' toq utz xetz'at rmal. Ja ro'joj chaqa' ja', rmal a yuqbal qak'u'x ruk'in ja Dios, chewi' toq ch'obtanaj qumal chi ja toq tz'ujkarsaxi ja kaj y rwach'ulew, ja tzij ja bix po rmal a Dios jari' tz'ujkarsbexi. Keri' k'a rbanik ja Dios xa xbi pon ja tzij y ja ri tzij xoki chi rtz'ujkarsaxik, ma ja ta ri' xoki chi rtz'ujkarbexik ja ntz'etataji ruk'in qawach. Ja ra Abel chaqa' ja', rmal a yuqbal ruk'u'x ruk'in a Dios chewi' toq más na utz ja sacrificio ja stzujuj tre ja Dios, chwach ja tzujux rmal a Caín. Jak'a Dios arja' utz xutz'at ja sacrificio rxin ja ra Abel y nxuk'am tre, tri' k'a nqatz'at wi' chi ja ra Abel utz tz'ati rmal a Dios. Ma chaqa taban keri' tre rumak ja yuqbal ruk'u'x. Y maske kamnaq chik ra Abel, pro rmal ja yuqbal ruk'u'x ruk'in a Dios toq kani' ntzijoneq quk'in kamik. Ja ra Enoc chaqa' ja', rmal a yuqbal ruk'u'x ruk'in a Dios chewi' toq ya'taj tre chi ma xq'ax ta chipan ja kamik, pro chaqa' jalal ja toq ma xkanoy chij ta wawe' choch'ulew, como Dios k'o me'l rxin chila' chikaj. Como ja Dios k'o ngana nki'kot trij ja ra Enoc wawe' choch'ulew, chewi' toq xuban keri' tre kani' tz'ibtal kan. Ja Dios, wi mta yuqbal ak'u'x ruk'in, jari' mta modo utz ta xtutz'at ja rak'aslemal. Ja wi k'o la gana natilok ruk'in ja Dios, rjawaxik chawe ja ka'i' ri': jun, nanimaj chi k'oli ja Dios, y jun chik nanimaj chi ja Dios, wi natij aq'ij chi rilik arja' nyo' chawe ja rtojbalil. Ja Noé chaqa' ja', rmal a yuqbal ruk'u'x ruk'in ja Dios, arja' xnimaj ja Dios toq bix tre chi k'o jun juicio petnaq. Arja' bien xnimaj, maske maja' ntutz'at ja juicio petnaq. Rmal k'a ja yuqbal ruk'u'x toq xuban jun nimalaj lancha, xe'ok chipan e rachbil kanojel ja re k'o pa rochoch. Keri' keban xeto'taji chipan ja juicio. Tri' k'a nqatz'at wi' chi ja ma xeniman ta ni pakil wi ban chike xekamsaxi. Ja Noé yuqe' ruk'u'x ruk'in a Dios, xa chewi' toq k'ul rmal, como keri' nuban a Dios chawe natruk'ul ja toq nyuqe' ak'u'x ruk'in. Ja ra Abraham chaqa' ja', rmal a yuqulbal ruk'u'x ruk'in a Dios chewi' toq xnimaj a Dios. Toqori' xnimaj ja toq bix tre chi neli y nbe chipan jun chik nación ja xtiya' na tre como herencia. Arja' nimani y nbe maske ma rojtaq ta naq chi lugaril ja nbe wi'. Toq xeqa chipan ja nación ja tzujux tre, tri' k'eje wi', maske ma rtinamit ta, pro rmal ja yuqbal ruk'u'x ruk'in ja Dios ja toq xuban keri'. K'eje na pa taq jay ja'e ja tz'um oknaq, e rachbil Isaac y Jacob, ej-e chaqa' ja' junan tzujux chike ja kani' tzujux tre ja ra Abraham. Ja tinamit ja qas rayben ja ra Abraham, jari' ja tinamit ja xin chla' chikaj, ja k'o jun rcimientoil ja ni mta wi k'isik trij, jari' tinamit Dios chomarsani, y Dios banowi. Jak'a Sara ja rxajil Abraham, k'o yuqbal ruk'u'x ruk'in a Dios chaqa' ja', chewi' toq ya'taj tre rmal ja Dios chi xok na jun te'ej maske kongana tirij chik y mta alanem trij, pro xalax na jun ti ral. Yuqe' ruk'u'x ruk'in a Dios, rojtaq chi ja ntzujuj ni nuya' wi' chewi' toq ya'taj tre ja ti ral. Keri' k'a xuban ja ra Abraham, Maske kongan na tri'j chik, pro ya'tan na tre chi k'eje' juntir ralk'ual, xe k'eje' na riy rumam chaqa ja', y nkongan na kiesap ki', k'ayew chi ne'altaji kani' chke ch'umil ja re k'o chkaj, y nkani' tre ja raxasnayi' ja k'o chi' taq mar. Ej'e ri winaq atoq xekami, maja' ntikewil ja tzujun chke rmal a Dios, pro maske maja' ntikewil, pro niyuqul na wi kek'u'x ruk'in ja Dios chi ja stzujuw chke ni nuya' na wi. Ja kenaqaj pa taq kanma kani' ek'opon chik ruk'in ja tzujux chke, y nkongan na neki'kot pon trij. Kewa' kibij ri': Mta jun qatinamit wawe' chuch'ulew, xa oq q'axel chwach, neche'e. Ja toq keri' nabij trik'a nk'axax wi' chi k'a amajon na rkanoxik jun tinamit, ja mero tinamit awxin. Ja tinamit ja b'ar elnaq to wi nab'ey, wi xta kich'ob'on chi tri' nemelochi' wi, xekowin ta k'a ri' xemeloji, pro ma keri' ta kich'ob'on. Pro ja mero kitinamit, ja qas nel kek'u'x trij, jari' más chi na utz, jari' ja tinamit ja xin chila' chikaj. Jak'a Dios majun wi ta nuna' nbij chi arja Dios kixin, como k'o jun kitinamit ja rchomarsan ja mero tinamit kixin. Ja rAbraham, rmal ja yuqb'al ruk'u'x ruk'in a Dios che wi' toq nimani, ja tok'amb'ajaxi rmal a Dios toqori' toq tzujuw chwach Dios ja rIsaac, ja ti rk'ajol y njutz'it la xkamsaj. Ja rAbraham arja conforme chi ntzujuj ja ti rk'ajol chipan a kamik, maske xerari' ti jun. Pro maqana' ma ke ta tzujun chik te rmal ja Dios chi kongan na nkiesap na ki' ja riy rumam. Maqana' ma ke ta b'in chik tre chi ja rIsaac nsepo kixin ja riy rumam. Pro kewa' xuch'ob' qa ja rAbraham ri': Ja Dios maske xkamsaj ta ja ti rk'ajol, pro nkowin ta k'a ri' xk'asb'a' chi to jtij chipan a kamik. Keri' xub'an ja ti rk'ajol, ya'taj chik jutij tre kani' q'ax chipan a kamik, y nkani' k'astaji. Jak'a rIsaac chaqa ja', rmal la yuqb'al ruk'u'x ruk'in a Dios che wi' toq xerub'an kan bendecir a Jacob y nEsaú, toqori' toq xq'alasaj kan chikewach naq ja maja' ntib'antaji. Ja toq xa jalal maja' ntikami ja Jacob, arja chaqa ja', rmal la yuqb'al ruk'u'x ruk'in a Dios che wi' toq xerub'an kan bendecir ja re ka'i' rk'ajol ja José, arja rk'an ti rch'ame'y, xtoq'a ri' tre, tike'e, y nxuya' ruq'ij a Dios. Ja toq xa jalal maja' ntikami ja José, arja chaqa ja', rmal la yuqb'al ruk'u'x ruk'in a Dios che wi' toq xbij kan chike ja rch'alal chi nerla' na jun q'ij toq xke'eli ja raj Israel pan Egipto. Jari' q'ij toq xke'elel, nk'amarel na ja nb'aqilanin chaqa ja', keri' xbij kan chike. Ja rtata' rute' ja Moisés chaqa ja', k'o yuqulb'al kek'u'x ruk'in a Dios y rmal ri' ja Moisés toq xalaxi, to'taji pa ruq'a' ja rey. Como ja rey k'o jun orden rya'on, pro ej'e ma xkixb'ej ta ki' chwach. Ketz'at ja ti kalk'ual chi kongan na ti buena che wi' 3 ik' kewowaj chwach ja rey. Ja Moisés b'anon tre rmal ja rme'al a rey Faraón, kani' jun chaq'laj ral kongan na nim ruq'ij. Pro toq xok achi, ma xpoqonaj ta xuya' kan. Rmal ja yuqb'al ruk'u'x ruk'in ja Dios, toq ma xpoqonaj ta xuya' kan. Xerachb'ilaj ja tinamit chin Dios chipan a rpoqonal, kewa' xuch'ob' qa ja Moisés ri': Más na utz nenwachb'ilaj ja tinamit xin Dios chipan a rpoqonal, chwach ja xkenwachb'ilaj ta ja raj Egipto chipan ja ki'kotemal, ja xa il mak rk'amon to, y nxenok'owi chaqa ja'. Más na vale ja ntij rpoqonal rumak ja Cristo, chwach ja xtinch'ak ta nojelal ja meb'a'il ja k'o pan Egipto neqaj. Arja' qas tz'el po rwach trij ja rtob'alil ja nya' na tre rmal a Dios, che wi' toq keri' xuch'ob'. Rmal ja yuqb'al ruk'u'x ruk'in a Dios che wi' toq xeli pan Egipto, ma xxb'ej ta ri' chwach ja rey, maske ja rey kongan na yikataj ryewal. Kow pe'i rojtaq chi ja Dios k'o ruk'in. Xub'an ja kani' xutz'at rwach a Dios, maske ja Dios ma titz'atataji. Ja Moisés, rmal ja yuqb'al ruk'u'x ruk'in a Dios, che wi' toq xuk'ul ja nmaq'ij rb'ina'an Pascua. Rmal ja yuqb'al ruk'u'x chaq aja' toq kewa' xb'ij chke ja winaq ri': Techikaj rkik'el jun carnelo chi' taq puerta ri newochoch. Kirta ri' neb'an utz k'a ja toq xtipeti ja ángel chi kikamsaxik ja rala'i' ja nab'ey taq winaq, ma kerkamsaj ja rewalk'walixi, xne chke. Jak'a raj Israel chaq aja', rmal ja yuqulb'al kek'u'x ruk'in ja Dios, chewi toq xekowini xeq'ax pan ja nimalaj ya' rb'ina'an Kyaqa Mar. Pro nixta k'a xetz'aqe' ta jutz'it, kani xa naqta chi b'eyal xeq'ax wi'. Pro ja raj Egipto la xeq'axej e chaq aja', pro xejijq' chipan ja ya'. Ja raj Israel, rmal ja yuqb'al kek'u'x ruk'in ja Dios chewi toq b'e chu taq ulew ja nimalaj tapia, ja sutin trij ja tinamit rb'ina'an Jericó. Ja tre wuqu' q'ij nikeyawij e vuelta trij ja tapia, y ntoq tz'aqati ja yi'o' vuelta kumal b'e ja tapia ch taq ulew. Ja ri ixoq araj Jericó rb'ina'an Rahab, ja ri tzel rk'aslemal nab'ey, arja' k'o yuqb'al ruk'u'x ruk'in ja Dios chaq aja'. Arja' xeruto' ja soldado raj Israel, ja xeqaji ja pa Jericó, chi rk'amb'ajaxik ja tinamit, pro xa pa nawtali xeqaji. Jak'a Rahab ki'il kik'ulik xub'an, xerukoj pa rochoch, y rmal ja yuqb'al ruk'u'x chewi toq ma xkamsax ta, pro xekamsaxi ja rech taq aj Jericó, komej e ma xkinimaj ta ja Dios. Y nk'e k'o na más ja winaq ja kiy'on kan jun utzlaj ejemplo chiqawach tre ja yuqulb'al kek'u'x ruk'in ja Dios, pro ma tuya' tiempo chwe xkintzijon ta chike jule' chik, kani chike Gedeón, Barac, Sansón, Jefté, David, Samuel, y nchike jule' chik profeta. Ej e chaq aja' rmal ja yuqub'al kek'u'x ruk'in ja Dios chewi toq ya'taj chike chi kech'ak ja gobierno j'e ja roknaq kik'ulel. Chewi toq utz keb'an chi kuk'axik ja winaq, y nchewi chaq aja' toq kewij j'e ja tzujun ta ojer rmal ja Dios. Rmal ja yuqub'al kek'u'x chaq aja' toq xekowini kitz'apij kechi' ja koj. Chewi chaq aja' toq mta xok chike toq xeya' pa q'aq' ma xek'at ta. Chewi chaq aja' toq xekowini keto' ki' pa keq'a' ja winaq ja xkajo' ta xekikamsaj tza'n taq espada. Jak'a toq nimujun ja kichoq'aq', ya'taj chike kichoq'aq', kow xepe'i chipan ja ch'a'oj, y nxekowini xekisalujel ja kik'ulel, ja ni erch'u'jin j'e kuk'in chipan ja kitinamit. E k'o j'e ixoqi' chaq aja', rmal ja yuqb'al kek'u'x ruk'in ja Dios, toq ya'taj j'e chike chi xek'astaji kamnaqi' kuk'in. E k'o jule' chik ja winaq, rmal ja yuqb'al kek'u'x toq xechapi' más q'axnaj chi na ja rpoqonal nb'an chike, y nb'ix chike chi nesoqpixel pro wi nkeya' kan ja Dios. Pro ej e ma xeniman ta, mejor noqkamsaxi xeche'e. Keri' keb'an utz k'a chi nkewil ja k'aslemal ja más utz chi na. E k'oli ja kongan xetz'uji, xeyoq'i, xech'ay tza'n taq asyal, y nchaq aja' xeb'ak' pa taq cadena, xekoj pa taq che'. E k'oli xekamsax tza'n taq ab'aj, e k'oli xeq'et tza'n taq sierra. Janila chi xeb'an puersa chi nkeya' kan ja yuqb'al kek'u'x ruk'in ja Dios. E k'oli xekamsax tza'n taq espada, e k'oli xeb'inyana pa taq lugar j'e, xa kitz'umal carnelo, xa kitz'umal k'isik' kikojon chik, mchita naqchita nkitzuqb'ej ki', kongana lawlo' b'an chike, kongana k'ayew ja kik'aslemal. Jak'a winaq ja xa mta kigana ruk'in ja Dios, ej e ma ya'tal ta chike ja xek'ije' ta wa winaq ri' chikikojol. Kongana k'ayew ja keb'an, xeb'inyana pa taq chaqijlaj ulew, xeb'inyana chu taq ayu', xek'ije' na pa taq jul. Ej e kanojel rmal ja yuqb'al kek'u'x ruk'in ja Dios chewi toq kongana utz xetz'ajt rmal. Pro jari' tiempo más ke utz xetz'ajti, pro ma ja' ntikewil tri' ja tzujun ta ojer rmal ja Dios. Ej e kayb'e na chi nkewil kuma ja Dios arja' rch'ab'on to chi k'a pa qatiempo ajoj nwinaqarsa wi' ja k'ak'a chominem ja más chi na utz. Keri' xub'an utz k'a chi junan nya'taj chqe qanojel ja to'tajem, pro jun to'tajem ja nimujun ja ma ke ta tz'aqat tre, ma j'e ta xewilowi chiqawach najb'ey. Hebreos, capítulo 12. Bien qach'obo' wach'alal, kongano jun nimalaj ejemplo ya'on kan chiqawach kumal awa' winaq ri', eje'e' kani' kisutin ta ki' chiqij kamik. Rmal k'ari' nbij chewe, qatija' k'a qaq'ij ajoj tre ja k'amk'oj anim, ja ya'on kan chiqawach rmal a Dios, kow qope'i, maxta ma tiqak'is ta, xa naqtaj janoq ruban molestar tre wa' jun k'amk'oj anim ri', mejor qach'aqij kan, y nqaya'a' kan ja il mak, ja xa noq ruchap chipan a qabey. Qatz'elwachij k'a ja Jesús, arja' nwinaqarsanij ja yuqulbal qak'u'x ruk'in a Dios, y narja' ntz'aqatsan na chiqaja'. Arja' k'o jun nimalaj ki'kotemal rayben chewe toq ma xpoqonaj ta kamsax chwach cruz, jari' kongano k'ixbal pro xukoch' nojel ja ban tre. Jak'a kamik, jani' chila qas nim ruq'ij, ja bar tz'ubul wi Qatata' Dios, tri' tz'ubul wi ja Jesús chiqaja' pa rijkiq'a'. Tech'obo' rij rwach ja xuban a Jesús, janila ja rpoqonal xutij pa kiq'a' ja raj il amajki', pro xukoch' nojelal. Bien tech'obo' utz k'a chi ixix ma kixkosix chi rtijik a rpoqonal, utz k'a chi ma tikajpuj ek'u'x. Jak'a rixix, maske emojon jun nimalaj lucha ruk'in ja il mak, pro ma ja' nteq'i' ja kani' ban tre ja Jesús, como ma ja' ntetix jare kik'el. La ma tenataj k'a chewe ja ri xalk'walaxela' chi k'o jun paxbanem ewxin tz'ibtal kan, kewa' nbij ja paxbanem ri': Walk'wal, maxta itzel tana' ja toq Qajap Dios natruya' chipan jun rpoqonal chi atijoxik. Ja toq k'oli nuch'a' chawe, maxta tikajpuj ak'u'x rmal. Como ja Qajap Dios, wi natruya' chipan a rpoqonal chi atijoxik, jari' rejtal chi natrajo'. Ja wi natrajpaj, tri' nqatz'at wi' chi atk'ulun rmal y natralk'wal. Keri' k'a rbanik maxta itzel tana', keri' nbij. Jak'a rixix wi netij a rpoqonal, turqaj chewe chi etijoxik nbani. Ja nuban a Dios chewe keri' kani' nuban jun tati'xel chike taq ralk'wal. La k'o ta k'a jun alk'walaxel nech'ob ixix, ja ma tirajpax rmal ja rtata' chi rtijoxik? Ma keri' ta, kanojel neban corregir. Ja wi ma kixban corregir, xk'ani' el ari' ix kani' alaq'an taq ak'ala' ja ma q'alaj ta naqla' etata'. Ja toq xoqk'iy ta ojer, xoqrajpax ta kumal a qatata', oq k'o pa qatijoxik, y xeqaban respetar. Peor k'a ja Qatata' Dios más china rjawaxik chi nqaban respetar. Ja wi nqaban respetar, nqawil k'ari' ja utzlaj k'aslemal. Ja qatata' eje'e xoqkeban corregir jun tiempo wawe' chuch'ulew, pro xekina'oj eje'e keyon kekoj chiqij. Pro ja Qatata' Dios arja' ma chiqe ta keri', ja toq noqruban corregir, pro nijk'o wi rk'amon to chiqe. Keri' nuban chiqe, utz k'a chi junan neli qanma ajoj, ja kani' ranma arja', jun utzlaj anma, y nch'ajch'oj. Nij qatzij wi' chi ma ki'il ta ja toq natban corregir, natti'oni, k'amalon nana' ja rutzil ja rk'amon ta chawe, ma chanim ta. Pro toq nbe tiempo tre, k'oli rk'amon pe chawe, ja xawojtaqij na rbanik. Kewa' rk'amon ta chawe ri', nawuk'aj na jun utzlaj anma rmal, y natruya' chipan ja ki'kotemal chin Dios. Rmal k'ari' nbij jutz'it rubi' chewe wach'alal, kow kixpe'i chwach ja rpoqonal, maxta tikajpuj ek'u'x rmal. Ja tre ja utzlaj bey ja k'utun chewach rmal ja Dios, jik tek'ama' el. Ja wi keri' xteban, jak'a ma ja' ntikowirij ja kanma chipan ja bey eje'e, ma tikajpuj kek'u'x emwal, npe más ja kichoq'aq'. Tech'obo' rij rwach naq neban chi ma tek'am rqan ja ech'a'oj kuk'in ja winaq xa naq ta chi winaqil, pro ja ki'kotemal ja tari' nk'ije' chekojol kuk'in. Tech'obo' rij rwach na neban chi nixkowini newuk'aj jun ch'ajch'ojlaj anma. Mta jun naq ta xtertz'ata' ta rwach ja Qajap Dios ja wi ma rk'an ta jun ch'ajch'ojlaj anma. Tebana' jutz'it cuenta ewi', maxta k'o jun chewe tuya' kan ja rutzil ja nsipaj ja Dios chiqe. Maxta k'o jun chewe tiyiktaj chekojol, xkeruyojtaj ja jule' chik kani' nuban ja ri itzel q'ayis toq npeti, nkamsaj ja tijko'n. Maxta k'o jun chewe tok ruk'in jun chik, ja wi ma rxjayil ta, o wi ma rchajil ta. Ja ntzujuj ja Dios chaqe ma xta k'o jun chewe tuban tre ni ma vale ta chwach. Kani tre ja rEsaú ojer, ja nabey rwinaqil xuban tre ni ma vale ta chwach, xa xk'ayij pon, xa jtz'iti' rway xk'utuj pa rk'exwach. Y nbien ewotaq chi ja toq be tiempo tre ja herencia ja rK'ayin, k'a k'ari' xk'utuj chkutij tre ja rtata', pero ma xya'taj chij ta tre. Maske konwan na xoq' rmal, pero ni ma xkanox chij ta wi rmal na nuban chi nya'taj chkutij tre. Ja bey ewk'an ixix, jun wichina xixe'e awi' chwach ja xe'e yawi' ja rtnamit Dios ojer. Ja xe'e yawi' ej'e' chwach jun jayu' ja natkowin natz'at ruk'in awach rbina'an Sinaí. Jari' jayu' k'at chikewach y nkewa bantaje ri', konwan na q'ejqum xe'oki, y njaqtaj toq jun nimalaj iq', y nchaqaja' k'o jun trompeta kik'axaj, y k'o jun qulaj kik'axaj chaqaja'. Jak'a qulaj ja xek'axan rin konwan na ketik keq'ij chi rk'utuxik chi ma titzijon chij ta más kuk'in. Keri' keban como konwan na kixbe ki' rmal abix chike chi ja wi k'o jun npalbeni ja jayu' ri', maske xa jun chikop, jari' nkamsax tzan abaj o wi tzan lanza, xechexi. Ja ketz'at janila jun xbebenri'il rk'amon to chike chewi' toq ja Moisés xbe ri' chaqaja'. Anin konwan nbirbot rmal ja xbebenri'il ne'e. Pero ja xixeqa wi ixix jari' chwach jun jayu' ja ma katkowin natz'at ruk'in awach rbina'an Sión. Y nchaqaja' ixk'o chwach ja mero tinamit rin ja k'aslik Dios rbina'an Jerusalén ja k'o chla' chikaj. Ixk'o k'a chkewach ja ángel, pero konwan e k'iy, k'ayew chi ne'altaji, e janila kimolon ki' chwach ja Dios chi rbixaxik rubi', janila ki'kotemal nbani. Y nchaqaja' ixk'o k'a chikewach ja ralk'walaxela' xin Dios ja bar kimolon wi ki', ej'e' tz'ibtal kebi' chila' chikaj. Ixk'o k'a chwach ja Dios arja' q'atol tzij pa qawi' chi nimalaj qanojelal. K'atri' ixk'o wi chikewach ja respíritu kixin a winaq ja utz netz'at rmal a Dios ja kiwilon chik ja to'tajem, pero jun to'tajem ja ni majun ja ma ke ta tz'aqat tre. K'a chwach ja Jesús ixk'o wi', arja' k'o jun k'ak'a chominem pa ruq'a' ja noqrchombej chwach ja Dios. K'atri' ixk'o wi chwach rkik'el a Jesús, ja chikaxi' utz k'a chi nkuytaji ja qil qamak. Jari' kik' to'tajem sk'ij chaqij, ma kani' ta rkik'el rAbel ojer, xa rjil rk'axel sk'ij trij ja Caín. Rmal k'awa' nojel ja xintz'ibaj chewe ri', kamik nbij chewe, tebana' k'a cuenta ewi', ma xta tikowir ewi' ewanma ixix chi ma tek'waxaj ja rmajor rbixik a Dios chewe kamik. Ja raj Israel ojer ma xkajo' ta kik'axaj ja bix chike rmal a tzijon kuk'in wawe' chuch'ulew, y nlawlo' ban chike rmal, majun kitobej ki'. Peor k'a ojoj, wi ma tiqajo' nqak'axaj ja nbix chaqe rmal ja ntzijon toq quk'in chila' chikaj, tewojtaqij chi más china lawlo' ja xtiban na chaqe, majun nqatobej qi'. Ja toq tzijoni ja Dios chipan ri tiempo ojer, ja ruqul xusil ja ruwach'ulew. Pero ja kamik kewa nbij chik ri', jutij china, nsil china jutij ja ruwach'ulew, y ma ruyon ta ruwach'ulew, pero nsil na ja kaj chaqaja' ne'e. Jutij chik ne'e ja Dios. Tebij k'a tzij jari' chi xa naqta ja k'o siltajik trij, ja xa winaqarsan, jari' xa nok'o wi. Pero ja ma ta siltajik trij, jari' ma tok'o wi. Ja Dios arja' oq rkojon pa rcuenta jun gobierno, pero jun gobierno ja ni ma ta wi siltajik trij. Rmal k'ari' nbij chewe, qaya'a' ruq'ij ja Dios, y nqamoltioxij tre chaqaja', pero qas rubey qabana', kani nrajo' chaqe chi nqaban, ni ta kixwari' nqaban, qabana' respetar, y nqaxbej qi' chwach, como ja ryewal ja Qatata' Dios, kani' jun nimalaj q'aq' ja konwan na kamik nuban. Hebreos capítulo 13. Wach'alal, ni tewajo' wi ewi', ma xta temestaj jutz'it, qas ke'urqa chewe ja kimjon rkanoxik a bar newer wi', kek'ulu' pon pa taq ewochoch. Keri' nbij chewe como ek'oli Ja keya'on posado chke ángel, pero ni majun naqta kenaben ja we ángel ja keya' kiposado. Keana'taj utz'etemwal la qach'alal ja rumak Jesucristo ek'o pa taq che'. Jak'a neban, tena'aq ixix como kani ixix jun ixk'o kuk'in chipan ja che'. Keana'taj emwal chaqaja' ja matanaq rbanik poqon chke, ja neban, tena'aqaj kani ixix jun ixk'o kuk'in chipan ja rpoqonal. Kanojel ta xtikeban ta respetar jutz'it ja k'ulbik. Ma xteteban rij taq kewi' ja rewxjilal o we ewachijilal. Keri' nbij chewe, como ja Dios arja' nuq'et na tzij chkij ja rachi'i' in ixoqi' ja nemakuni, nuq'et na tzij chawij we natok ruk'in jun we ma awxjayil ta o we ma awachijil ta. Ma xtakongan natel ek'u'x trij apwoq, ni kixkikot wi nojel tiempo chi k'oli' o we mta k'oli ewk'in, como ja Dios arja' nchajin awxin, kani rbin kan chipan ja rtzojbal ke wari': Ni ink'o wi awk'in chi ojtij, ni ma katnuya' kan wi ne'e. Rmal k'ari' taq ajoj kewa nqabij ri': Ja Qajaw Dios arja' nta'ow wxin, ja winaq xa naqta nkajo' nkeban chwe, jari' ma tinxbe wi' chikewach. Keri' nqabij, y ni xtik'a jutz'it ta nqana' ta qi' chi rbixik. Kena'taj emwal la qach'alal ja xa euk'an ewxin, ej-e' kech'ob chewach ja rtzojbal Dios. Tech'obo' chi utz jani' ja kik'aslemal toq xek'ije' wawe' chuch'ulew, in kani keban kongan nayuqe' kek'u'x ruk'in ja Dios, ni ta kix wari' neban ixix chaqaja'. Ja Jesucristo arja' nim ta wi k'extajik trij. Ja rna'oj iwir, ni kix wari' kamik, y ni kix wari' chwaq kabij, nim ta wi k'extajik trij. Ma xta chqanojel ta tenimaj, ma xta kixk'amar el rmal jule chik tijonem ja jun wichina. Nojel ja nqatij e, ni majun naqta rk'amon ta tre qanma ajoj, ni xta k'o ta rk'amon ta chke chaqaja' ja winaq ja nkinimaj jari' costumbre chi k'oli rk'amon ta. Ma rmal ta k'a ja natij toq nk'iyi, ja rutzil pan awanma, pero rumak, ja rutzil ja nqakochi tre ja Dios. K'o jun altar qaxin, pero ja sacerdote ja nesamaj chipan ja templo kixin ja raj Israel, ej-e' mta keq'a' tre chi nketij ja sacrificio ja ntzujux chwach jawa' ja raltar ri'. Ej-e' k'oli nkeban nkitzujuj jun chkop chwach ja Dios, nkek'ol kan ja rkik'el, pero ja rcuerpo nlasax el chipan ja tinamit, jun wi nporox wi'. Jak'a rkik'el jari' nk'amar el chipan ja santilaj lugar rmal ja loq'olaj sacerdote, tri' ntzuju wi' chwach ja Dios rmal ja kil kemak ja winaq. Keri' k'a ban tre ja Jesús chaqaja', lasax el chipan ja tinamit, jun wi xekamsax wi'. Jak'a rkik'el jari' ch'ajch'ojisbej ja qanma ja roq winaq chipan ja qil qamak. Kamik qo'elk'ojoj chaqaja' chipan ja tinamit, jo' ruk'in ja Jesús, xa jun qabana' ruk'in chipan ja rpoqonal ja xutij, toq ri' toq ya ruk'ix chikewach ja winaq. Jak'a wawe' chuch'ulew, mta jun qatinamit ja ma ke ta nq'axi, pero k'o jun ja qatinamit ja maja ntiya' chaqe jari' qayben kamik. Como jaqon chik qabey rmal ja Jesucristo, qo'eqaj k'a chwach ja Dios. Nata' Dios, kongana nmaltioxi chawe nojelal xqoche ta tre. Jatari' xtqabij tre nojel tiempo chi ryabexik ruq'ij. Jari' junan neli ruk'in jun sacrificio nqatzujuj tre. Pero ni ta k'a tuwi' ja rewutzil chaqaja', in keta'o' ja k'o rjawaxik chke, ma xta temestaj chi rbanik ja wari'. Jak'a toq neban ja wari', junan neli ruk'in jun sacrificio chaqaja', pero jun sacrificio ja kongana nel ruk'u'x ja Dios trij. Ke'enimaj ja qach'alal ja rek'ayon ewxin, teya'a' ewi' pa keq'a'. Ej-e' echajiyon rxin ja rewanma, in emwal nekijacha' na cuenta chwach ja Dios. Ke'enimaj utz k'a chi nekikoti chi ewuk'axik, ma xta kebison emwal. Ni majun rk'amon pi chewe ja wi xa pa bis ne'eya' wi'. Wach'alal, ni tebana' wi jutz'it orar pa qacuenta. Chwach Dios nbij chewe chi ni majun naqta ntiya'on ta pa taq qanma, jak'a nqajo' ni ta jawi' xtiqaban ja utz ntz'at rmal ja Dios. Kongana nban recomendar chewe chi neban orar pa ncuenta Utz k'a chi nintaq chkutij ewk'in chajnim. Ja Dios arja' yo'l ki'kotemal, arja' yikorxina Qajaw Jesús chipana kamik. Ja Jesús arja' loq'olaj pastor, arja' yuq'ul qaxin ja roj kani' taq rkarnelo. Rmal ja rkik'el ja xutix chwach cruz, chewi' toq keri' rb'anon. Ja ri kik' yab'al rseguro ja chominem, ja nim ta wi k'isik trij, ja chomarsax rmala Dios. Dios ta k'a xtiyo' chewe chi nnojin nojel rwach ja rutzil pa taq ewanma, utz k'a chi nixkowinin neb'ana rvoluntad. Xtuya' ta chewe chi nsamajij ja Jesucristo pa taq ewanma, chi rwinaqarsaxik ja'e naq ja nel ruk'u'x trij. Ni ta xtya' we ruq'ij, kamik, chwaq y nchujtij. Amén. Wach'alal, anin nb'an recomendar chewe qas tik'ij'e ja re paciencia chi rk'axaxik ja paxb'anem ja tz'ib'an chipana wa' carta ri', como xa ma nim ta. Y jun chik nb'ij chewe, ja qach'alal Timoteo arja' elnaq pe chik libre kamik. Jak'a wi xturqaji chanim, kan k'amel ja toq xkinb'e ewk'in. Tey'a' k'a rutzil kewach kanojel ja re k'ayon ewxin, tey'a' rutzil kewach kanojel ja jule' chik ja re tinamit xin Dios. Ja qach'alal ja re k'o pa taq tinamit, ja k'o pa rcuenta Italia, ej'e' nkiya' taq el rutzil ewach ixix cha qaja'. Dios ta k'a xtuya' rutzil pan ewi' ewanojelal. Amén.